Inkosi uMzilikazi. Namhlanje isikhumbula inkosi uMzilikazi, umsunguli nomakhi wesizwe esakhiwe ngezizwe zabumbana ngaphansi kobuqhawe nobuhlakani ebayo. Inkanyamba emakhandakanda uMzilikazi ongemzila wegazi, inyanga engalelanga esinelwe ziyinkanyezi zezulu, osinelwe inkwekwezi nesandulela kwalilizela isicela mpobe. Sithi bayede eshobashobe lingangoyise, untonga eyabuya obusweni bukaShaka, unkomo zavula inqaba ngezimpondo ngoba zavula iy'ngome zahamba ibhide elimnyama ngomlomo elithethwa ngezinyembezi zamadoda. Inkwenkwezi endele esilumela ilanga elaphuma endlebeni yendevu laphuma amakhwezi abikelana, umzaco omnyama oshaya iy'nkomo washaya amadoda. Bayede balakhulu, bayede siphahla sendlunkulu, udla amadoda omathonsa abanzi, bayede mtunga, bayede sokhumalo, ninethi nidluntu nibe nimiyenga ngendaba, imbabala umasila ngokuthubela, bathi namhla ungayisuye intakamashobane. Namhlanje sikhumbula inkosi uMzilikazi, namhlanje sibungaza umgubho wosuku lwenkosi ovunywa izizukulwane, ovunywa izizwe. Udumo womlando wenkosi siwuzwile eMhlashandlela, wezwakala kweleBotswana, sawuzwe eMelika, wavungama eDubai kwelama-Arabhu. Namhlanje uvunwa izizukulwane kwelamaNgisi eNgilandi, ihighway isini eNkandla. Show.